Ukwenjenje kuvulela nini ukwenjenje kuningenisa sithi yamkelekani kuleli khaya lenkcubeko yesintu apha kwavusilanga, today being Wednesday is the 7th of April 2021. Wednesday siyayazi ke bantu abahle ukuthi lolo suku esiphatha khona izinto ezinyangayo, siphatha amagqabi, siphatha amaxolo, siphatha ingcambu, siphatha amafutha, siphatha imihlaba, siphatha amanzi, siphatha amakhandlela, hey siphatha izipili. Ndiyabona ubana kubhizi sizama impilo luloko olosuku. Namhlanje siphethe impendulo, namhlanje siphethe lo yeza lihle, siphethe iyeza kuthiwa liyeza elimhlophe. Lizawumbhida ke omntu kutheni kusithiwa liyeza elimhlophe kodwa xa simamele kuthiwa ingcambu ebomvu. Uzawuyazi kumntu ophayana esikolweni kwavusilanga uba kutheni nje kusithiwa liyeza elimhlophe. Mase siyiqalisa ke lento sithi wena mntu ufikayo kweli khaya, do not forget to subscribe ukwenzela uba uyibambe lento sithetha ngayo. Izawude ibe ngathi nawe usingene isikolo samayeza, because ukuyilandela lento ininzi lento iliyeza incokolwayo kweli khaya ide ifane noba usesikolweni. I-counter book abanye bathi bazitshintshile ngozigcwele ziyazokuqala, bakwezinye babambile ke nabo lanto yasesikolweni ngobehleli kumakhaya abo kuye lo YouTube. I-announcement yokuqala ke singekangeni kwimpendulo yilena ithi wena mntu ufuna ukuyofemba okanye mhlawumbe ufuna uyofemba, ufuna nje ukuyohlolwa kwenye indawo okanye ngomnye umuntu ongaqhelanga uyohlola kuye, kuba sesiyikhuthaze into ethi mhlawumbe khakumtshintshe lo muntu ukuchazayo, kuba mhlawumbe lo muntu nje ba ekuchaza awusawubona umehluko kwindlela ukuchaza ngayo ngokwezinto befamba uyazibona ngokomoya nezinto azaziyo, kuba kaloku kudala nihamba le ndlela kunye sithi khakumphumze, not bombaleka ukumphumze uzophinda ubuye mhlawumbe nomuntu uthi ufuna uyobona umuntu ongongumnye ongaqhelanga umbona. Ukhona kutata uNdebe use Cape Town as we speak, mhlawumbe seneveki ngoku ephayana. Sithi mkhangele kutata uNdebe, inamba yakhe ke abaninzi bayayazi, mandiyirhutyule le namba katata uNdebe ethi 076, abanye sebeyazi nangentloko 076 646 3453. Ungayibuzi kumke mandiyiphinde 0, come on, what was I saying before? 060 uba bendithethe enye into ayiyo, 060 646 3453, 060 646 3450. Ukuba awumfumani ke utata uNdebe, mhlawumbe ubhizi, uyaxilonga, uyasebenza, intombi ehamba nayo intombi yakho asanda Ndebe ungu-072 203 9529. Ndiyayiphinda 072 203 9529 nguAsanda. Sigqibile ke kuyo ke lento sithetha ngayo, singena kulena ke ngoku ekuthethwa ngayo. Andanoba ndiyigqibile nale yokuchaza kubantu ababhalisileyo esikolweni kodwa baze bafaka inamba ezingekho kuWhatsApp. Uba besendiyichazile akho nto xa ndiphinda ndithi ukuba awuna WhatsApp ubhalisele ukufunda awuzukwazi ukusijoyina. In fact, it means in a classical last Saturday you missed it. Besipractice uZoom last Saturday, sizawupractice uZoom again today, because bakhona abantu abangamaziyo uZoom. Abantu uZoom abamaziyo ngabantu abaphangela kwindawo ekuthiwa ke phangela from home, bafunda noZoom. Nabanye ke abantu abazilandela izinto, ubuninzi bethu mabhele noko lento yalo Zoom ifika ngosesiguga. Sithi ke sipractice lo Zoom ukwenzela ukwazi ungena eklasini. Siyagqibezela kupractice uZoom. If you missed ipractice yanamhlanje, it means awuzukwazi ukusijoyina isikolo kulena igroup. Uzawuphinda uyobhalisa xa iform iphinde ya-active. Gqitha ke bhele sithethe ngayo impendulo. Xa sithetha ngempendulo sifuna uqala ngoyohlula wena mntu othi wazi impendulo ethile, ngokuyikhangela kwethu nokuyijonga kwethu nokubona xa kuyothengwa. I have bought iindidi zempendulo ezimbini just nje ukuzibona ezimpendulo ba ithini into ezimpendulo zithengwayo. Kwenye i-herbal shop apha eMonti, mandiyichaze, phaa kwahlaba sihlangane. Ukuba uya kwahlaba sihlangane, impendulo abaza kuthengisela yona yilena othi xa uyijongile ithatha ishape yondlela emhlophe, enhlahle emhlophe bhubhubhu. Yinto engumnxeba, yinto bona uba bizithantele emithini, ufike inde, it can go up to a meter ngoba besayisonga, kodwa ngokuba yeke ukuyisonga they chop it ize incinanana, because ngoku xa into ende umuntu uyazibuza uba itheni ngoku impendulo eyingcambu ide ibe ngulo mbhontshontsho umde.
kangaki ingcambe esuka phi lideki kangaki idibenga ngethanga likabhele. Luhlobo lokuqala. Kanti uba uya kwenye indawo apha eBuffalo Street, yes, uzawufika impendulo abayithengisayo, you can tell ukuba lento ngumthi lo, kuchopiwe iportion yomthi, isebe lomthi, lisebe lomthi eliqhawuqhawuliweyo wena wathengiselwa iphathi yalo. Ayiyo lempendulo sithetha ngayo. Ukuba uyajonga ke kwi-literature, lempendulo le kuthethwa ngayo izaba nelinye igama kunalesi zawudibana thina ngayo namhlanje. I also checked around KZN, what do they call impendulo? I found isityalo ekuthiwa yi-Acalypha brachiate. Acalypha brachiate, ndizayibeka apha kwi-description uzibonele. If you look at that plant, it looks like lento kuthiwa yi-nettle, umzekelo i-stinging nettle. If jongeka njenge-nettle ne-flower, it will shape like a nettle. Ndizayibhala kwambi uyozijongela. Asiyiyo lena esithetha ngayo esisilawu. Lena sithetha ngayo yi-Rubia Petiolaris. Siyibhalile ke apha kule video phayana kuba uyayijonga ivideo. Saphinde siyifake nayo apha kwi-description for lo mntu uthi yena ufuna ujonga nje akafuna ubukela, I don't know umuntu onjalo, kodwa bikhona into ekumila kunjalo. I-Rubia, xa kuthiwa i-Rubia ke, i-Rubia it comes from igama ekuthiwa ngu-red. I-red bade kwezinye ikona bathi imada, i-red. Obabu-red bobu kudala kwakusenziwa i-red pigment xa kusenziwa i-dye. Basayisebenzisa ke kwezinye ikona xa besenza i-natural dyes. Sichazile ke izinto ezenza i-dye xa simane sichaza sithi lena yenza i-dye engumbala othile, lena yenza i-tan, lena yenza u-brown, lena yenza i-red, i-Rubia Petiolaris. Masingene kuyo ke impendulo, siyiqale uba bathini abantu abaphandileyo. Masiyikhankanye into ethi ibhityile into yophando ngayo impendulo. Bantu abahle, sijikeleze sajikeleza sayinqakula ngapha eMexico. Basixelela ke ukubana i-Rubia Petiolaris is not endemic kweli lizwe, iyafika kodwa ineminyaka ifikile. Loo nto siyifumana nasemahlathini. So apho isuka khona ke koma-Amerika, bathi bona bayisebenzisa lento kwizinto eziliqedlana medically, bayisebenzisa kwizinto ezitrita i-kidney and bladder disorders. I didn't know ke ukuba impendulo iyayenza lento. Wena mntu une-problems zebladder, i-kidneys, kuthiwa uyakwazi ukuyithatha impendulo uyiphunge. Kuphungwa ntoni ke apha kuyo? Kuphungwa i-root extract. Uzawusebenzisa i-root le bathi bade bayenze ne-powder, bayenze into ibe yiti, bayiphunge le mpendulo. Bayakuxelela kuba xa uyiphunga umchamo lo uzawubona uba uzawuhamba uhambe ube nabo ububomvu obuthile. Banqande ke kumntu ongumntu oncancisayo, because bathi nebisi eli olincancisa umntana lizawude libe bomvu. Bathi ke ayidingeki, ayisetyenziswa ngumntu oncancisayo. Bade bathi nomntu opregnant ingaske angayiphungi iti eyenziwe ngayo impendulo. Bagqithe aba bantu bathi kwa ezingcambu baphinde bazisebenzise kwi-amenorrhea. Yabona ke wena mntu ongumama kweza problems ze-menstruation, singakhange singene kuyo kodwa ubunazo ezo problem, because apha bathethanga only nge-amenorrhea, bazichazile nezinye indidi. Wena mntu one-excessive bleeding, awuyi exesheni, uya kwixesha eli-irregular, bathi iyakuncedisa impendulo xa uyiphunga. Baphinde bathethe ngejaundice, abantu abanabantwana, because ijaundice ixhaphaka phaa kubantwana. Ubona amehlo omntana noko asike akathandeka, omnye ubona uba neenzipho ezi ingathi kho ngxaki apha kumbala apha ezinzipheni, kuthiwa ke lo mntu unejaundice. Bathi bayisebenzisa impendulo kweli lizwe ndithetha ngalo. Baphinde bathi benza i-herbal tea ngamagqabi. Bathatha la magqabi benze iti ukuprevent i-constipation. Uba wena u-constipated, mhlawumbi bloated, uyayiphunga la magqabi empendulo ukwenzela ukubana noko la constipation ihle. Baphinde bathi kwale mpendulo ibisetyenziswa as i-topical application. I would assume ke ukuba bazawuthatha loo nto abayispesifayanga ukuba basebenza whether ingcambu okanye amagqabi. Siye sithi xa ungekho sure, thatha konke, ngqusha mntanomhla amagqabi nengcambu, uyidibanise le nto naloo nto ibucream oyisebenzisayo, uyi-aplaye topical. It means uzawuba yinto ebuvasilina, kuthiwa inceda i-sciatica
inerve ke lena ehambe nayo ibe ingxaki le nerve ekuthiwa yi-sciatic nerve ibe nepain ethile. Bayazi ke abantu abahambe bayotofa ukuthi ihambe ibaphathe lento yale pain ise-back. I-sciatic abanye bazawuchaza uba from i-sciatic nerve okanye abanye bazawuthi nje i-back ache yangomuntu kokuchazelayo, but lo pain, ubuva lo pain uyarabha ngayo lento yale mpendulo kuphele lo ngxaki. Masigqibezele ngalena ithi ke wena mntu besiyichazile mos kancinci ngothetha ngo-amenorrhea ukuba wena mntu othi awusayi exesheni for whatever reason, unless bi-problem yakho, I'm assuming, unless i-problem yakho ziipilisi osanda uziqala zoprevent okanye i-injection osanda uyiqala yopreventa or ureache i-age yokumenopause, ukubana is none of the above, you just had a delayed menstrual period and awukho pregnant, but iyakuzama le mpendulo ukwenzela uba i-menstrual nto zakho ziphinde zibuyele entweni yazo. That was uMedical. Xa singena ke kwezi zikamayezeni, I must start by repeating into ethi ezi zinto zichaziweyo medically, I didn't know about them, I mustn't lie. Into ebendiyazi mina impendulo esetyenziselwa yona over and above ezi sizawuzichaza ngabantu abathi bayaphalaza for inyongo, bakhona baphalaza ngayo for inyongo, bendiyazi ke leyo, but is not into common because zininzi mos into zophalaza abantu abasebenzisa imikhwenkwe, inkuphulana, ninzi into yophalaza more than ba usebenzisa impendulo. Okuqala kaloku impendulo xa uzithengela iza incinci, iyadura, so you cannot buy into edurayo, zikhona ezi cheap imikhwenko uhamba uyophalaza. Masingene ke kumayezeni sichaza into ethi asizuphinda ukuba uyojonga ivideo apho besithetha khona ngobhubhubhu, apho sithi ubhubhubhu sisilawu wenza the following. Saphinde sancokola ngesinye isilawu sathi nanku unozitholana usisilawu wenza the following. Impendulo nayo isisilawu iza kwenza ezazinto ezenziwa zezinye izilawu. Zintoni ezo zinto? Sithe isilawu sakokwenu uyasibetha sibe yilobheki linyukayo, utyologwebu uthambise ebusweni ufake endlebeni ube yilonto ininzi. Sisilawu sakokwenu. Sathi umuntu isilawu sakokwabo uyaphalaza ngaso, uyahlamba ngesilawu sakokwabo, uyafutha umuntu ngesilawu sakokwabo. Isilawu omnye kuba isesa lapha ekhaya asisebenzise kulonto yakhe ebusibhajana esinemali yakhe, afake nesilawu lo ngcambu uba yingcambu lonto yiyo yangesilawu sakokwenu. Njengoba thina esalapha ekhaya isilawu sitshilo uba impendulo, ukuba ulelibhele okanye lo muntu usebenzisa impendulo ungathatha le ngcambu uyifaka apha esibhajeni sihlala apha emalini. Abanye bazawuthatha le mpendulo bayisebenzise ke amayeza ekhaya okuchela. Andithi uyahlamba ngayo le mpendulo ukwenzela uba isihlwele zikubona amathongo avele, because andithi sivula namathongo. Uyakwazi ke ngokuchela kwangayo le mpendulo phakathi kwekhaya ukwenzela uba isihlwele zinganqabi phakathi kwelikhaya, ziquqe zibuyelela. Yiyo ke lento esisilawu sekhaya besiyichazile ke indlela ezisebenza ngayo izilawu. Yilento ndithi for the sake uba iividiyo zingabindebhele masingayiphindi into besesiyithethile. Sithi umayezeni ke xa isebenzisa impendulo, take from the name, sicenga impendulo. Yiloo nto apha ekhaya noba sisebenzisa izilawu, isilawu mos kukhona uba usebenzisa isilawu kuba usenza umsebenzi wekhaya. Kwimizi emininzi yasemabheleni ukuba nisebenzisa lento impendulo, for instance, nizawusebenzisa impendulo nifake nonozitholana, because amabhele asebenzisa impendulo asebenzisa unozitholana. So thina apha ekhaya kuba sisebenzisa impendulo sawufaka nonozitholana. Kweminye imizi bazawufaka isilawu eso sekhaya nesinye kuthiwa siyasetyenziswa, because you may not know ukuthi at what point abantu abadala changed isilawu esithile to isilawu esithile. Njengoba ndingayazi lamabhele asebenzisa impendulo uba kutheni while imajority sebenzisa unozitholana. So nje busebenzisa ke izilawu zekhaya, you don't mix zonke izilawu kugcwala ibhekile zizilawu xa usenza umsebenzi wekhaya. Kanti xa uzenzela isilawu wena wenzela wena for lonto yakho, uzawufaka esakulo mama, ufake esakulo tata, ufake esakulo makhulu, ufake esegqirha lakho uba ungumntu wegqirha, ufake somuntu okuncede kwinto ethile, because kaloku uthi ezi zihlwele ezinento kwenza nawe ezigadileyo uhlanganisa zona ngesi silawu. Sithi ke ngoku xa thina sisenza ezi zilawu
sizawuzifaka xa uzenzela obhubhubhu bazawuba lapha because ufuna into ekhawulezayo impendulo zawuba lapha because ucela impendulo. Inceba emhlophe uzayifaka because icela inceba mos ufake ongqa ngendlela because ufuna into ezikhawulezayo udibadibanise ezizilawu. Kodwa ke siyayiphinda xa usenza umsebenzi wekhaya sebenzisa isilawu sasekhaya unless instructed otherwise, okanye unless lo muntu uzokwenzela umsebenzi uku-advise otherwise. Sithi ke emayezeni isilawu siyasebenzisa ukwenza izinto ngokuba igama lisitsho sicenga impendulo ngayo impendulo. Yiloo nto impendulo uzayibona kubantu abacela imisebenzi, abantu abacela umendo, abantu abacela this bacela impendulo. Uzayibona kubantu abaya kwi-court cases. In fact, we read a lot about impendulo ne-court cases ukuthi iyasetyenziswa. I saw in one study, njengoba sithi study bezibhityile, there was a study sase-Rhodes University. Lo mntana womlungu was just discussing nje amayeza axhaphakileyo kwezi ndawo ahambe kuzo. Lena yakhe i-discussion was not really thorough, kuthi nje ayibhala impendulo abhala ibracket iline ezimbini. Uthi yena xa ethethe lo mntana omlungu uthi abantu bathatha amagqabi empendulo bawomise and then bazawutshisa wona umuntu xa ye-court over and above le concoction yokuya e-court ayisebenzisileyo. Uzawusebenzisa la magqabi, omnye uzawuthatha iingcambu ezafuthe ngazo adibanise namayeza okufutha. Kutsho so study. Siphinde ke esi study lo line zinye zimbini bathetha ngengcambu kuba ziyafakwa kwisiphondo. Siyazifaka ke nyani kwisiphondo. Esi siphondo esenza loo nto wena ufuna into zakho ezikhawulezayo, isiphondo senzelweyo ngutata ubanibani umama ubanibani, uyifakile impendulo. Abapheleli apho ke abantu ambojonga kuFacebook. We keep encouraging ukuthi xa ujonga abantu abathakayo kuFacebook, fika uthi impendulo, uzayibona impendulo bayifaka kwizigubhu, bayifaka kwizibunge, bayifaka kumayeza, ezinto ezininzi ezifuna impendulo. Liyeze lihle ke mntana omhle impendulo sithi zifumanele ukwenzela uba kwizinto zakho kwenocenga impendulo cenga okuhle, iyinto encamathelayo, into ebambelayo, sisirwexe iyarhwexa mntana omhle. Ukuba uyayibamba lento xa usithi uyabona ungakwazi uyibamba uthobe istem like into le uhle ngayo ayizukurhwexa, kodwa uba uyanyuka iyarhwexa ingathi kusike. Kwa igqabi eli ngaphezulu alinangxaki kakhulu but yangaphantsi xa ulithi ngaphantsi uyava ingandisika lento, is too spiky kuyinto eyingxaki. Kude kuthiwa kwezinye indawo they used it as into ehlamba imbiza, into ehlamba izitya because iyarhwexa. Sisirhwexe yile nto sithi ukuba you got the right impendulo izawuba yilirhwexayo. Iyafumaneka ke kwiindawo ezinemithi, uzafika iyiclimber ethile, sometimes it crawls, uyayifumana nangasematyeni, it will crawl and climb. Iyinto enjalo but ke iyanqaba kwiindawo ezidry, not that ayibikho, ithanda iindawo ezibushade. Ukuba wena uyayazi le nto kuthiwa lityholo, khawuthi xa ubona ityholo uzama ukhangela along ityholo, usenoba nelakhi yokuyibona impendulo. Ingakubhida ke namagqabi la, ukuba ngumntu ongakwazi uqwalasela ingabdibe ngathi ayafana, libambe igqabi ulive ukuba liyarhwexa lifuna ukusika. Yiyo ke leyo impendulo. Masiphume ke isikolo bhela abantu bazokwazi uba bayokwenza ezinye izinto, abanye borhola iigranti zabo namhlanje. Ningalibali ungena kwivenkile kaBhele nabantu banemali nizothenga, sifuna loo mali ye-grant pheza bhele, siyayeka kuyalala, sizawudibana Saturday. Ukuba ke uSaturday uzawuqhuba ngale ndlela simplenele ngayo, sizawube siphethe usisi ekuthiwa nguMatsepo Radebe, amaXhosa azawuthi nguRadebe, uMatsepo Radebe. Wena mntu phayana kuFacebook ufanele uba uyamazi uMatsepo, ungumntu othaka kakhulu, ungumntu olaziyo iyeza, obona uba is passionate ngeyeza, ungumntu onyangayo eSoweto, if I'm not wrong, but eGauteng, usebenza nomyeni wakhe. Ukuba sibe nelakhi sizawuncokola nabo bobabini, ola nje what they do. I'm really passionate ngumsebenzi wakhe ngoba sisenala group ekuthi umuthi ubuzwa kwaBhaca ingekacinywa. Ziyacinywa ezi zinto, nisazithanda. In 149,000 members just nje Facebook.
wayicima mntana omhle. So uMatsepo ke ndambona apho ke esawazi i-administrator yelo group. I was really fascinated yile passion yalo muntu emayezeni. I want to talk to her ke Saturday ukuba izinto zihambe kakuhle. Masiyodibana ke Saturday okwakaloku nje sithi masiyeke ilale kube chose kubele camaku.